svima, danas ćemo igrati Box. Ne znam koja je sad epizoda, ali vratio sam se. Sad vidimo kojeg ćemo. Ne. A fuck, ne ovo opet, samo malo. Vidite, ovo mene zazva cijeli dan. Samo alarm. Prekini sada. I ovo mene zazva. Okej, sad je dobro. Nemam pojma što znači ovaj. Što je bilo? I prva runda da vidimo protiv koga se borimo protiv prvog. Pa ja sam gubitnik, on je pobjednik. Zovem se Bob. Ćao ljudi, ja se zovem Bob. Da, vrlo rano ime, jel? Da. Ne zovem se kao John Cena. Ja sam jači! Bog te pa imam baš mišića po čudu. Ovo sada. Samo. Ajde da vidim te! Protivniku mali! Ajde više, ajde napad! Ajde! Ajde! Come here, idiot! Fuck you! It's okay. Moja! Koji ključ procudio? Uju. Ajoj! Bježi! Sam promaši. Fuck, promašio sam već u početku. Ne. To. Bum. Bum. Kakav šut. Ovo mislim pad na njih. Viš. Bum. Sudi. Ne. Fuck. Aj. Au. Ajoj. Stani, ovo meni sad nad prekutno. Dođe mi valjda. Fuck off. Bacam to, pusti me, ajde. O, jebite se. Pa mene udara sudija. Hoću pobunu policija, gdje je policija? Alo, karate fun fu piše, šu, nemam pojma kako zoveš. Hoću faul. Faul u boks, bra. Samo vi da čekajte. Hoće još jedno. Fuck, promaši! Udaraj! Ja sam tek na 3. Ja sam tek na 1-3. Hoćemo, da se odmah samo. Brže, to stiskaj, Neš, ovaj put, ne. Okreći! Aj! Sad! Fuck! O, ne! Moj san doći do 100 subscribera. Što znači nikada.
Ajmo mi u napad. Aja. Fuck, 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 fuck off, fuck off, fuck off. Ajde. Ubi ga sada, ubi. Joj, opet, ne. Što to mrzim? Ajde, sudje, sad ga imam. Joj, to tvoje sporo kucanje. Pa daj kako ja tebe promašim, ti mene pogodiš uvijek. Ja ne volim ovo. Fuck off! Get us away, get us away. Fuck you, motherfucker. Yes, fuck! Sudja! Kurva, prodana. Ajde. Bjež. Dok se ne mora gledat. What the fuck? Neš to. Neš mi sada, brate, ne moraš. Ne, faj. Eto ti više to tvoje udaranje. Ja. Fuck off. To. Kako sreći sam ima. Pobjeda! Eto tebi da ti mene mogu udarati, ja pobješ. Ćao, vidimo se nikad više. Hoću pobjedu, beš most, sestru, brate. Pobjegli smo. Yes, pobjeda! I to je to od ove epizode. Bili ste prvu i najbolju pobjedu. Samo dok izađemo ovoga i sejva se to. Bam. Hey, bam. Pozdrav svim... doviđenja!